Paññāhi cettha kusalā vadanti. Nakkhattarājāriva tārakānaṃ sīlaṃ siriṃ cāpi satañca dhammā anvayikā paññāvato bhavanti ti. 24 baror Danottomo Dan, Kothin Cibor Dan, 2025, 2569 Buddho bojor. Boijayanta Bono Bihar, Gagara, Kaukhali, Rangamati. Bejedi boro punno hola, punno mona punnarthi loi bek jaga pelang pelang uccho gore para emon dol punno onusthan. Ei punno holat egottor oye toma bekkunoi akkon hoda hobar bego agendi orthaliye sroddhaloi ju janang Buddhore, Dhormore, Songhore, ju janang ama bekkunor porom pujjo Srabok Buddho Bono Bhantere, nijere do moha agajot nokkotro mondolot purnima janan, tar rubo rongo siddho ujjol alo loi bek nokkotro taragunottun begottun bej te mane dangor. Te janana bujana, dole dale janana bujana, ye hobor pana loiyo. Joto mane je kusol dhormo age, sei janana bujana, ye hobor pana loi, mane poggagan olode te begottun bej mane dangor. Se purnima sanaro loge bohu ye groho, ye nokkotro tara gicche guri roi jeyon. Te poggagano loge yo hodokkani dol dol jinis emon guri thai di, sini sittun sore no pare, sini ekkore se mane thai. Sot dhormogan dol guri sot mane thebo. Sil niti palana dol guri mane thebo. Sobhaggo, bhaggo, sobhaggo, sotpuruষer joto sob ye gunorasi, joto sob dol dol gunani, sini bekkani se poggagana loge mane thebo. Sitte Buddho hore de, kusol karagasi joto gun, progga srestho sobhaga. Nokkotro mondole otikromi sobe, sobe jotha sosodo. Progga se jar, onugami tar, opor sotgun joto. Soubhaggo ar sil sotdhormo, sotoi tahar songe thake obiroto. Ei je progga aro loge ei sei gunodhormogani bekkani mane iye thebo de ai. Progga rotnomala korile dharon, অচিরেই হবে না আর সংসার ভ্রমণ। অতি শীঘ্র স্পর্শ করে অমৃত নির্বাণ। পুনর্জন্মে রুচি তার হয় অবসান। Ei je progga rotnomalabu je nahi dol guri mane pini paribo, se progga rotnomala hridoy mon ontorot dol guri mane pine gele, senne ole tar hi obo? Je songsar bhromon sini bondo oi jabogoi. Hakke raja, hakke maharaja, hakke sorgo, hakke Brahma, hakke manuj, hakke debota, hakke tirjok, hakke pret, hakke osur, hakke norok, ini songsar bhromon. Ei je songsar bhromon bondo oi jabogoi, punorbhobo punojonmo tar mane no obo ar, se punojonmo ruchi bole raja em mui, sorgot jem, debota om mui, Brahma om mui, se ruchigan mode no obo ar tar. Ei je Buddho mane hotte, se sorgo hotte mui hotte ei duk degongor hotte, se Brahma siyeno degongor hotte mui. Bhogobane te honotte no jebo hotte, bekkani duk degede hotte. Kiya? Te Progga Rotnomala dol guri te mane pinne de. Te kajei ama bekkunor bek hittedi ye joy guribar ole nirapode, manujone nirapode ye bas guribar ole, hoba hille bas gotte hobar ole, songsar bhromon bondo guribar mane sele, punorbhob punojonmo no obar sele, punojonmo ruchibo mari berebar sele, ojor omor omrito nirban suk pebar sele, guribar sele, te amattun ek mane lagibo de hi? Buddho Sotgurur upodejo doge doge amattun mongolo hamani, ja ja mongolo ham age, sini ye sade sat hobak, paje pach hobak. Se inni unni dekka bulo no oye, soja sebabe amattun dhuri rakha poribo, soja sebabe amattun guri ja poribo. Te pujjo Bonobhanter joto sob mongolo upodes bani age, punno hamani guri jebar tar upodes age, se doge dekka bulo no oye, inni unni no oye. Sini amattun bekkunottun sini amattun. Ada bodale song guri, mane guri ja poribo. Te Buddho upodes hodani, je punno ham guribar age, dhormo achoron guribar age, sini jodi puri felele goi, pujjo Bonobhantere je puri felele goi, pujjo Bonobhanter dhormo upodekkani jodi ami bad dile, rage no paile, tole je hono muhutte ei bipod obar age, duk pebar age, dor gore para ei obar age. Ei je temattun ei, te ei je kothin sibodan ini honna degei, ini je ei pujjo Bonobhante, ini amare mane degei. Te dol mon noi, gom mon noi. Iye hoda ho gele, mane dol mon loi. Iye hoda ho gele, dol mon loi. Iye ham gora gele, dol mon loi. Mane sinte gora gele, sibeni mane nijor moddhe emon dol asorito kormo oi jebo. Ei se dol asorito kormoni motte solat porologot jade, sibeni mane hi hoi, sukkani tara loge jebode, hiye loge padol saba mane jai para guri.